Цель, вот цель, чтобы показать людям свое искусство. Вот и все. Вот искусство, мое искусство. И радость приносить. Что я могу делать? Что я могу делать? Я все могу делать. Вот вышиваю, слесарничать, плотничать, стерничать. Бывший мастер. Алло, алло. Вон кушак паларап, шлеп. Кашты кун тен пекех ҫынсем килеҫҫӗ ӑна. Тем кураҫҫӗ унта. Ман курас килми пулчӗ мучение. Килӗр, килӗр, килӗр. Ҫын хӑй вӑхӑтӗнчех пурӑнать тоже вӑл. Темле каламалла. Тӑвансем хай пӗр-пӗрне манса каҫҫӗ. Ҫавӑнпа калаҫаҫ, ма калас килмест. Пурӑннӑ иккӗ те выртать. Темле калап-ха. Анса кайрӗ шураланчӗ. Икҫӗртен ҫирен ҫурри, наверное, хупӑ тӑрать. Ҫав хупӑ веҫ хулана кайса пӗтнисем. Вӗсенче те мӗнле ват карчӑксем, ват ҫынсем ҫех пурӑнаҫҫӗ. Тепӗр 50 ҫултан ҫӗрсенче пурӑнма май килми пулать. Ҫынсем пуҫлаҫҫӗ ҫӳлелле кайма. Ҫӑлтӑрсем ниҫта, ҫӑлтӑрӗсем ҫинче ниҫта та пурӑнма май килнине каламасть та вӑл. Хам йӳтесе кайнӑ ӗнтӗ ватӑлса, ватӑлса кайнӑ. Пурӑникке ҫитеп ӗнтӗ. Темскер тумасан чепчен та туса пӗтереймест. Туса пӗтереймест халь те. Ой-ой. Ой, ҫаксем. Как твоимось? Шӳшмен тӑвас патне ҫапла. Лаша ҫине сӑнтарма тумалла тӑвать. Поймать ниепле те. Вӑхӑт ҫук, те вӑхӑт ҫук. Свет, его всемогущая энергия никем не сотворены. Они были испокон веков, будут в веках, их познать невозможно. Поэтому чуваши к благоденствующим им жизни силам относились почтительно с древнейших времен. Говорится в древних мифах. Эй, аслӑ киремет! Ҫак хура халӑх ӗҫне ҫинчен яланах сӗт-ҫу ан татӑлтӑрччӗ. Эй, аслӑ киремет! Летом 1551 года было осуществлено присоединение Чувашии в состав русского государства. Хотя процесс христианизации начался еще во времена Ивана Грозного, южные края сохранили свою древнюю веру. До конца XIX века крещение носило формальный характер. Проповеди велись на старославянском и русском языках и были непонятны чувашам. Фактически они оставались... Это кӗнекесем инҫе курнӑ пынӑ Иван Грозный. Иван Грозный теп ҫак тӗне кӗнине. Хӑҫан вара мӗне кайнӑччӗ? Халь нумай пулмасть. Музее кайнӑ. Музее кайнӑ та вара пӗр ҫын, пӗр хӗрарӑм эп ӗнтӗ хамӑнне кӑтартасшӑн. Эп вот ӗлӗк ҫавӑн пек пулнӑ, халь ҫавӑн пек, халь ҫавӑн пек, ӗлӗк ҫавӑн пек. Халь тет, ӗлӗк ҫавӑн пекех чӳк туса тем туса пурӑнатпӑр тет. Халь чирксем тӑваҫҫӗ, тем тӑваҫҫӗ. Расна, расна пурнӑҫ пулса кайрӗ совсем. Ман тоже лараҫҫӗ ӑна, только ӗненмесӗп сене. Вот ҫыннӑн лайӑх мар тесе ҫеҫ ҫук ӗненмест. Никам та ним те памасть. Хам ӗҫлеп, хам ҫиеп. Ҫав ҫеҫ. Урӑх мӗн тата. Ельцин Ельцин тур пулнӑ хальхи пурнӑҫне. Социализм чухне Сталин чухне, халь Сталин обтерӗҫ пӗр ҫына. Халь те пӗр Путин пуҫларӗ. Ҫутӑ кӳлӗ варринче, ҫутӑ кӳлӗ варринче сарла юпа выртеҫҫӗ. Кунта чӳк тунӑ вырӑнӗсене астӑватнӑ ху? Эп пӗчӗкрех чухне пӳлҫанта вӑрман пурччӗ. Ҫанта пӗр хурама пурччӗ. Ҫав хурама кутне тухай тухӑн тет. Ӗнсем. Пӗтӗм халӑх пуҫтарӑнса. Леш чиркӗве кайма юраман. Мана кӳршӗ карчӑкӗсем вут ҫинче вут кӑмака патне илсе пырса унта ҫу сӗрсе, тутине ҫу сӗрсе, пыл сӗрсе, ҫу пек ҫӑвак пултӑр, пыл пек пылак пултӑр чӗлхи тесе, ҫынпа чипер йӗркеллӗ калаҫтӑр тесе ӗнтӗ ҫавӑн пек пиллесе янӑ кӳршӗ карчӑкӗ, эпи, эпи карчӑк. Вара хайскер кайран шыва кӗртнӗ чухне пирӗн шыва кӗртме юраман, ҫапла ведь? Ҫӑкӑр сӗтел урлӑ панӑ, ҫӑкӑр витӗр кӑларнӑ. Сан ун пеккисем пулман-и? Пулман ун пек. Пулман, да? Ун пек. Хай, пулничен кам пӗлет, эп калап-ҫке, вон ун тӑваттӑр аннерен юлнӑ та мӗскер. Ӗҫленӗ анчах ӗнтӗ. Унта-кунта ҫӳреймен те, аттерен ҫиччӗре юлнӑ мана. Вара унтанпа колхозра ӗҫлеме пуҫланӑ ӗнтӗ. Колхозра ӗҫленӗ. Колхоз миҫемӗш ҫулсенче пухӑннӑ-ха вӑл? Вӑтӑр... Вӑтӑрмӗш? Вӑтӑрмӗшсенче вӑл ҫул пӗр. Аха, вӑтӑрмӗшсенче. Аха. Мӗн ӗҫ тунӑ? Астумастна? А мӗн ӗҫленӗ ҫынпа пӗрле? Малтан икӗ ҫул мӗн подростковый шучпа ӗҫленӗ колхозра. Вара 2 ҫултан вара кайнӑ-мӗн. Кунӗн-ҫӗрӗн? Вара эртелпе пӗрле. Эртелпе, аха. Вара взрослый шутланнӑ. Вара тепӗр 10 ҫултан вӑрҫи килсе кӗрет ӗнтӗ. Кам вӑт ҫӳлтен сиксе курнӑ, пӗр виҫ-тӑват метр ҫӳллӗшӗнчен сиксе курнӑ. Вот ҫав сикнӗ чухне чӗре темле сикнӗ чухне вырӑнта мар. Вот ҫав пек ҫаплах ҫав пек вырӑнта. Вот сан патнах ӳкет снаряд, унта ӳкет снаряд, унта ӳкет снаряд. Вот хӑрасах, вот сейчас мана лекет тесе. Берлин лешӗнех тухса кайнӑ. Ҫавӑн пек. Танкпах. Танкпа. Вара арӑмна ӑҫта тӗл пултӑн? Арӑма эпӗ салтакран килсен авланнӑ та, прикон калаҫнӑ та, еще авланнӑ, анчах салтакран та сахал килнӗ ҫыннисем те. Салтакран хӗрарӑмсем, хӗрарӑмсем, хӗрсем, наверное, салтак Качча каймасӑр юлатпӑр пуль тенӗ пуль. Шутланӑ, шутланӑ. Ма шутланӑ пуль, ҫамрӑк пуль. Тӑват хӗр пулнӑ. Пӗр ывӑл, пӗри кандидат наук, пӗри учитель пулнӑ. А хӑвӑн арӑму ӑҫта ӗҫлесе? Ман хамӑр техник пулнӑ. Институт-и техникум-и? А? Институт Институт пӗтернӗ. Институт пӗтернӗ? Институт пӗтернӗ. Эп тоже МТСра ӗҫленӗ. Нефтепровода куҫнӑ. А ҫак пуканесене тума эс мӗнле ӑс ҫитернӗ? Пуканесене тума ӑс арӑм вилсе пуҫланӑ мана. Аха. Питӗ майор. Ҫамрӑк 15 ҫул. Ахалех ларман. Сарӑлата юпа тӑрринче, сарӑлата юпа тӑрринче ӑмӑрткайӑк пур теҫҫӗ. Ой-ра-рай-я-рай-яй-йо, ой-яй-я-яй-я. Ӑмӑрткайӑк ман анне, ӑмӑрткайӑк ман анне, сӑрлӑ юпа манӑн Ҫутӑ та кӳлӗ ман куҫҫуль, хура вӑрман ман тӑшман. Ой-ра-рай-я-рай-яй-йо, ой-яй-я-яй-я. Жрец жестом руки призывал всех к молитве и первым вставал на колени. Все остальные следовали его примеру, и начиналась молитва. В молитве перечислялись все прегрешения, которые могли они совершить перед Вселенной и Тура, все беззакония и постигшие за них наказание в виде болезней, засухи, градобития. Затем и спрашивалось прощение грехов и отвращение от них гнева Тура. Перечислялись, кому из сонма божеств какая жертва приносится. В заключении молитвы и спрашивалось благополучие всему обществу, всем жителям деревни от стара до мала, богатый урожай, приплод скота, удача в пчеловодстве, охоте, торговле, в мирских делах. Ял совсем урӑхла халь. Халь шутлас ӗнерех каҫхине шутлас выртап. Ял вӑл хуларасна халь. Пӗр ҫын пур пирӗн ялта пӗр ача. Хулана каяҫҫӗ, вон вырӑсла килеҫҫӗ. Унтан ачипчивӑн хуларипе хулана кайни улӑштарать ку. Чӑваш чӗлхине пӑрахасшӑн ку пурӑнать. Килте лӑп ҫемьепе пурӑнакан ҫуккӑ ялта. Халӗ пӗр колхозсене те пӗтерчӗҫ. Колхоз ҫук халь. Колхоз ҫукпа пӗр мужиксем пушшех кайса пӗтрӗҫ. Вӑрҫӑ пекех, ҫавӑн пекех. Пока кунта тухса кай урам тӑрӑх. Пӗр виҫ-тӑватӑ ҫын тупатнӑ йӗркеллӗ ӗҫлеме пӗлекен. Йӗркеллӗ ӗҫлеме пӗлекен ҫынсем ур ҫук нимскерӗ те. Ӗлӗк ӗлӗк хулара платниксем, темскерсем, ҫамрӑккисем ҫӗвӗҫсем ялта пулнӑ. Халь ялта ним те ҫук, ҫӗвӗҫ те ҫук, платник те ҫук. Вӑхӑт катаччи чупнӑ. Ҫӑва тухсан вӑййа тухнӑ ҫавӑн пек. Ҫавӑн пек ҫавӑнта выляса полный вылянӑ. Халь ҫук никам та, сас-хура та ҫук. Эп пӗчӗк чухне ҫывӑрма выртаттӑмӑр та ох, вара янратать, юрлать ҫу. Дедушка, вы чем занимаетесь? А? Вы чем занимаетесь? Музейре лаша шӑвармалли лашана пӑхас Лашана шӑварас шыв ӗҫтерес пулать. выпуск. Житель деревни Сюндюково Мариинско-Посадского района, народный мастер Терентий Дверенин удостоился государственной премии Чувашской Республики в области литературы и искусства. Ветеран Великой Отечественной войны в последнее время работает над рукописью воспоминаний. Терентий Парамонович признается, что в творчестве его вдохновляют звезды. А подзорную трубу, именно с ее помощью он наблюдает за светилами, солдат-победитель привез из Германии в качестве трофея. Ҫулкӗммисем нумай мар, ҫынсем пек. Чӑваш вӗт эпӗ, чӑваша пит парасси пулман та ун чухне. Чӑваш тенӗ. Нацмен. Тума пуҫласассӑн, ну, пӗр, пӗр ҫыннине пӗренне кирлӗ, пӗр ҫыннине пӗренне. Пӗреннесӗр туса пӗтерес ҫук. Вот ҫамрӑк инструмент, конечно, ҫӗҫӗ анчах, ҫӗҫӗпе анчах чутласа тӑвап ӗҫек. Вара кӗлепене тусассӑн уна тӑхӑнтарас патетпӗр. Вӗсемпе тепӗр ик-виҫ кун иртет. Октябрьскине килет мӗн Пушкин 1833 ҫул. Пушкин килнӗ кун туй пулнӑ. Пушкин ларчӗ чее шӑварать, туй тумтирне хывмасӑрах. Ак Николаев вара каять не космоса. Кашни кун ҫынсем вулаҫҫӗ кунта. Эп так лармастӑп. Так ларман вӑхӑт ҫук ман. Пӗрмай. Вӑн халь тӑрӑнса кайнӑ, каллех ҫынсем килеҫҫӗ. Ак ҫавӑнта мӗнле тума пуҫлать пуканийӗсене пӑхӑр-ха, ак аллисем, урисем ун пӗтӗмпех хуҫланаҫҫӗ, сикеҫҫӗ, ҫӳҫӗсене мӗнле тӑвать. Пӗтӗмпех ҫырса панӑ. Мул ҫӳпҫи вӑл тӗпсӗр, ун тӑнӗ, шухӑшӗ, мудрость теп вырӑсла. Ӑс-тӑнӗ тӑҫтан тухать ун, ҫапла ҫав пек тӗпсӗр каткӑран тухнӑ пекех пырать. Тӑракнӑ хыҫҫӑн уя тухаҫҫӗ те чӳк тӑваҫҫӗ ҫакӑн пек. Ӗлӗк, ӗлӗк пулнӑ. Такисене пусса чӳк тунӑ хыҫҫӑн ҫаксене пусса ҫинӗ вара. Кӗл тунӑ, мӗн тунӑ, мӑчавар тенӗ ӑна. Ҫак кунта вара ҫак халӑх парне панӑ, тыр-пул лайӑх шӑтса тухтӑр тесе. Киремет тӗвҫи ӑҫта кирлӗ унта уйра пулнӑ, уйра пулнӑ. Вӑрманта мар, а уйра. Халь те пӑч-пач лараҫҫӗ уйра. Эй, аслӑ киремет! Паян ҫак хура халӑхпа пуҫтарӑнса эс ҫитӗнтернӗ тыр-пултан ӗҫмелли, ҫимелли хатӗрлесе, сана хисеплесе тата ырӑ сунса чӳклеме шутларӑмӑр. Эй, аслӑ киремет, ҫак хура халӑх укҫа-тенкӗрен яланах ҫителӗклӗ пултӑрччӗ. Пӗлни пулать-и, пӗлменни пулать-и, Малтан каласси кая юлать-и, кайран каласси малтан пулать-и, калаҫма пӗлмест тесе ан ятла, чиркӳне пӗлмест тесе ан тирке. Ман шутпа, кашни халӑхӑн хӑйӗн пурнӑҫӗ, хӑй туррине ӗненнинчен, хӑй чӗлхипе калаҫнинчен, хӑй мӗнле апат-ҫимӗҫ ҫининчен тата ытти ӗнтӗ халӑх тӗсне кӗртекен япаласенчен килет. Чӑвашӑн хӑйӗн чунӗ пур. Ӑна пирӗн асаттесем, аннесем тытса пычӗҫ. Эп ҫамрӑк чухне те курнӑ. Эп куна хам ӑшра туйса пырап. Пирӗн халӑхӑн турри ӗмӗр-ӗмӗр чӑваш халӑхне пурӑнма пулӑшнӑ Турӑ, киремет вырӑнсем, ун вӑрманӗсем, уйӗсем, ялӗсем кашни уйӑн, кашни йывӑҫӑн, вӑрманӑн, шывӑн хӑйӗн туррисем пур. Усене ырӑ кӑмӑлпа асӑнса, усене чӳк туса, усене парнесем парнелесен халӑх вӑйӗ чакмасть пуль те, халӑха вӑл пӗрлешсе пурӑнма пулӑшать. Издревле настоящим счастьем для чуваша было жить там, где родился, где находится родовой дом, в земле лежат его предки и стоит священное дерево, обозначающее истинный центр Вселенной. Венгерский этнограф и тюрколог Дюла Месарош в 1908 году в своем исследовании «Памятники старой чувашской веры» пишет В веровании чувашей отчетливо вырисовывается понятие о единственном Боге, что ни в коем случае не похоже на язычество. Русские исследователи Сбоев и Магнитский без особых знаний языка и предмета не могли выделить это настолько характерное свойство чувашской мифологии. Различались у них главный бог Тура и множество богов нижнего чина. Вся система жертвоприношений свидетельствует о монотеистическом восприятии чувашей. Весной, прежде чем обрабатывать землю, совершают жертвоприношения с выпрашиванием богатого урожая. И только ему, Богу. Слава, я за умбатник козла. Терентий Парамонович, сире паян ҫуралнӑ кун ячӗпе республика хуҫинчен Михаил Васильевичран сире ҫакӑн пек тав сӑмахӗ илсе килтӗм. Вот, ҫуралнӑ кун ячӗпе акӑ сире. И тата ҫакӑн пек сире сехет. Мӗнле паттӑр пирӗн государственный премийӗн лауреачӗ те иккен вӑл. Вот, Мускава та ҫитсе вӑйлӑ выставкӑсем туса кӑтартнӑ. Тӗлӗнтермелле тӗлӗнтернӗ пурнӑҫра эсӗр. Ҫавӑнпа та сире хамран та, пӗтӗм чӑвашран, пӗтӗм халӑхран сире сывлӑх, телей, ӑнӑҫу пултӑр пурнӑҫра. Ҫавӑн пек пултӑр, ан макрӑр. Савӑнӑҫлӑ куҫҫуль пултӑр. Путин, президент России, эсӗ ҫуралнине пӗлсе сире саламласа хут ҫырса янӑ. Вот Мускавран, Кремльтен. Уҫҫа вуламалла ана пулать пирӗн халь. Кун пек мӗнле хитре. С юбилеем тесе ҫырнӑ, куратӑр-и? Уважаемый Терентий Парамонович, от души поздравляю вас с юбилеем. Вы честью прошли через тяжелейшие испытания Великой Отечественной войны. Своим трудом создавали богатство и мощь страны, и через годы несете любовь к родине, веру в правое дело. Подвиг вашего поколения, поколение победителей, будет жить в веках, объединять наш народ во имя больших созидательных целей. Желаю вам бодрости, духа и благополучия. Президент Российской Федерации Владимир Владимирович Путин. Ак. Так, ку сире. Акалал бар. Тыдыр. Мыцакла. Сейчас кукӑль каса парсın, сан ятпа пӗҫернӗ ҫӗршывпа. Сирӗн сывлӑхшӑн. Тепӗр ҫул ҫапла килсе ҫӗрпӗрне те асӑнмалла килсе мӗнле пӗрлешетпӗр. Тепӗр ҫул. Юрать-и? Тепӗр ҫулне. Тепӗр ҫулне килеп обязательно хам. Бутылка илсе килеп хам. Хам, хам юхтарнӑ самогона илсе килеп. Килтен. Юрать-и? Все, калаҫрӑмӑр. Вот ҫавӑн пек пулать. Давайте, Сережа. Ӗҫ вӑл, ӗҫ вӑйӗ. Ӗҫлен сывлӑх пулать, ӗҫлеместӗн сывлӑх пулмасть. Ҫав ҫеҫ. Туртман, ӗҫмен, вот, сывлӑх та ҫамма пуль. Мӗнле ларас ҫакӑн пек? Лар-ха ҫакӑн пек. Ҫакӑн пек интересно так пулнӑ. Хула хушшинче хуйхӑ ҫӗрет, хула хушшинче хуйхӑ ҫӗрет. Ҫава пирӗн хуйха пуль ҫав, ҫава пирӗн хуйха пуль ҫав. Ҫӑлтӑр витӗр. ҫул курӑнать, ҫӑлтӑр витӗр ҫул курӑнать. Эпир каяс ҫул пулӗ ҫав, эпир каяс ҫул пулӗ ҫав. Уйӑх витӗр уй курӑнать, уйӑх витӗр уй курӑнать. Эпир утас уй пулӗ ҫав, эпир утас уй пулӗ ҫав.